Софрон Петрович Данилов кии сытар. Оо, сылайдым даҕаны. Тактическай үөрэхтэн сибилигин аҕай бүтэн, казармабытыгар кэлэн тарҕастыбыт. Бокуойа суох хааман сүүрэн таҕыстыбыт. Хара буору түөспүтүнэн сынан сыылабыт. Арыт кыракый лаппаакыбытынан окуопа хастан тибирийэбит. Киэһэнэн бинтиэпкэбит, түлүк минньигэс уу, өр дуу, өтөр дуу сыппыппын билбэтим. Эмискэ туох эрэ көстүбэт модун күүс миигин өрө аста. Кэрэ, сымнаҕас минньигэс сыт, сайылык, күөх тыа, сибэккилээх хонуу, алааһы иилии эргийбит түптэ буруота, ынах маҕырыыра, сайдыыр саҥа, оҕолор, дьахталлар саҥалара. Төрөөбүт дойдум барахсан сылаас тыына сүрэхпэр кутулларга.